Sabi. Sadi bhai khan. Aji mas mara to. Mas maribole aise de. Iman dur aise, moikhan panchjun. Tinjun di ase. Ekjun tu bhat pakabole jui banai ase. Aru ekjun tu moi ase na. So, moi dikhai dibo de. Moi la fishing spot tu. Mari, mari. Enei ase. Iman dangor dangor ase. Iman dangor ase. Net maribole aise. Aro sabo, pani bi hichibo olop. Kiman pai, utu pakai na khabo. Just for fun. Picnic te ase, sadi man. Pani hichi ase, mas thuri ase, hop te thuri ase, mas paile aro pakai na khabo. Aro mas bi dikhai dibo moi. Thaki, thaki, okay, okay. Mas huru huru ase, dangor nai mas toh. Huru ase. Hoile bi chutney hoile pakai na khabo na, chura ase. Na, na ki koi? Tumi ase. Koi mas dikhai de ekbar. Dangor ase mas toh. Mas huru ase. Etia tu hiji ase, etu khatam hoile mane aro etu dangor hiji ase, mane next plan tu. Time tu komi ase. Mas thura bi dikhai dibo. Mas thuribole aise. Aro bhat bi pakabo. Bhat tu pakai ase. Sarik chun ba. Aro mas thuri ase, sabji pakabole. Sabi. Mas kiman paina ase dikhai dibo. Khoi mas dikhai dibo. Etu paise de mas khan. Aru mehen tu bora paina ase. Ita ena man 1 ghonta hoi ase. To 1 ghonta majo te eman paise de. Aru piche te aro paile aro moi include kuribo video part 2. Ya. Ki koi? Pani hiji ase aro man net bi mari ase de. 1 ghonta hoise, eman paise. Aro olop dhuribo. Dhuri na ki pai sabo. Bhat tu pakai loise, sabji pakabole ase de. Mas dhuri ase moikhan. Aru etu la view khan sabi. Deep inside the forest aise moikhan. Bishi dur aise de. Time pass. Nala bishi lamba ase. Niche para thuri thuri na aha toh upor bishi lamba ase. Kali porsu para ahibo. Mas toh bishi ase, hoilebi huru huru ase. Dangor bi thakibo pare. But dangor toh khichibole bishi dukh. Mas pa sabi de. Tu 1 ghonta adha de eman paise. Sabi. Mas. Mane paise. Etu mas tu kiba koi. Etu Etu koi, shrimp koi, shrimp. Aru etu mas ke toh man sob manu para alag alag mate. Guti mas koi etu ke. Aru etu ke jungle mas koi. Etu mas toh jungle te pai na. Olop nodi area te bishi pai etu. Aru etu mas toh taila size toh eman thake de, bishi dangor nathake de. Etu huru jat ase, small jat na. Dikha, chinga mas dikhabo toh. Aro mas toh, etu mas ke moikhan shrimp koi, shrimp. Etu ke chinga mas bi koi Nagamese wala. Paka bishi toh lal hori na olai. Pakile khabole ekdum taste aro pakile lal olai. Tomato nishina. Na? Aro bishi good ase de. Aro mas toh ki mas na, jungle te pai dibi. Mas toh alag jat ase. Eman huru ase. Aro kata bi ase, aro patla ase. Moi nishina patla. Moi la nil side lal ase de, member. Moi la group members ase, tan char jon ase. Ekdum smart ase. Sob kam pare. Thank you. Pata anise moikhan na. Etia moikhan suji pakabole ase de. To, suji bhat, te garlic main kuri ase. Garlic aro ginger main kuri ase. Ye, aur se kha. Aro suji salibi. Suji salibi de. Bhat bi salibo para. Na, bhat toh kacha hobo pare de. Bishi master chef of cook ase na. Aro bhat toh camera man banaise de. Bhat toh banabo. Misha koise de, moi bana nai. Aro jungle te ki kuribo moikhan na? Ki pabo khabo lage na? Etia bhat khabo time hoise de. Bhat khabole ase moikhan. Bhat khabo lage ase. Sabji bi kina ase na ase. Ekta toh mas bi eman huru huru ase, eman chutu mas ase, karai te phasi na thakibo. Etu la opor te paka manu bi sabi, chokra manu ase. Ki pakaise na ase, bhal ekta khai ase, tasteless thakibo. Hoile upai nai, khabo lagibo. Aru khai na phataphat polabo lagibo. Hoile hati usor te ase. Okay guys, thank you so much.